Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Rohingya bái ain dua gorir, Allah bekkúnore hefazot gorouk. Acá gorir hotágin fúniyaré guccá tuccá ówa foredde óile báfi sinti saiba deri. Ar social media mazé bout dhilla ham goríya niyóille toó, gail doiya ham hoór, misá hotá hoiya ham hoór, buzdilire baáduri loiyaré bodolto saádde ítara ham hoór. Háir, ocubida nái, ham óile ham. 2016 lóti kessú maincé ham faiyé. Arkanor zobinor mazé Rohingya fuain hodún Arkanor zobinottú fiça bordac gorí nofarí, zulum, bolatkar, ottacari bordac gorí nofarí. Ek dókottú dui borak, tin borak goríyaré dui borak dáiyoi. Ar ek borak asé dé hítara hoóñtte dáibo goi en hoiyaré, añára laçí dóijji. Fiça háile háiyum, moille moijjum, dece añátte nozaiyum. Héntan hoiyaré hodún abas tullíl diya. E din híba, ARSA hoóde híba uiththé dé din híba lóti bicí maincé ham faiyé dé asé. Gail diya ham, gibot gorá ham, tabbe gorá ham, Mok loi mila ham, Borma loi mila ham, baade baár decór mazé bair loiyaré ekka ekka duñra ham. Toi kessú maincé hoóde ARSA supporter goríyaré baade óiya noóiya video tidiyo héndilla gorá, héndilla hodún ham. Hér bútore main hamola kuwala dé hodún asé dé ítarar hoitó saidde. Hotá óilde añárar decór mazé lok foijja kutta hodún asé. Honómikká duk faile elaj goríya notáke. Yurop Amerikar mazé kutta muttaré bicí elaj goré, góror bútore, rumor bútore raké toó. Elaj telaj goré. Añárar decór mazé lok foijja kutta ziín guzoittó, ín lok foijja kutta hín guzoittó dua. Hínoré elaj goríya nái. Gaar mazé dabai tabai di nofaré toó, lok foré. 24 gónta gau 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 gorát táke. Ar hodún rot mora kutta asé, loriyó nofaré, soriyó nofaré, ódottún hánna hoilé gau gau gorí guzoré. Dui dhilla kuttaye bicí ferecan dito. Lok foijja kutta, rot mora kutta. Rot nái. Ar theng ki gorí lari ar uán zaiyaré hágiyó nofaré. Héndilla. E kutta híne bicí zalaito. Héndilla dui dhilla kutta sifot loi aró hodún social mediar mazé manúic asé, Rohingya kuwalar eriya. Ítara ódde Rohingya hotá buzibó. Social mediar mazé bála hotá hoódde Rohingya kole híno buzé. Toi buzibó hísabe hoitó saidde ri. Dui dhilla kutta híne bicí ferecan dito. Ek lok foijja kutta ni, ek rot sára kutta asé dé. Ere lok foijja kutta dol goródde hodún 2016 lóti manúic asé. 24 gónta gau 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 gorát táke dé kiyólla, ítararé duk faiyé toó. Mok Bormar mukabelar mazé añára dec sári nozaiyum boi, añára iyót táikkum, ze honó torikat fiça háiba fiça di fari, zeéngorí fari héngorí aré añára decór mazé táikkum. Morilé moriyum dé Arkanor zobinolla buli hoiyaré, hámaha laçí dóriyaré táikkum, hámaha dec iyánor mazé añárar hók, añára iyán baade ar honókkan nái. Héen hoiyé dé, hé hísabe ítara duk faiyé, hé hísabe ítarattú kuttar dol gau gau gorér. Hoto thaimor mazé hoto dhilla guzoré hoódde fata nái. Ek ek thaimot. ARSA hoódde híba basaibolla giyé hoódde óni nokiya marer. Ekbar héen hoó. Ar ba zodi marer héen hoódde óile, saiya ítara hána gana mariyaré manúic ínoré tobá gorí diyé diya. Héen hoibó hone lok foijja kutta baár decór mazé asé dé ítara ariya. E Arkanor zobinor mazé hodún insán asé diya, zar gánalla te mehénnot gorér hoódde. Zar hók te loibo, ze ziyánor mazé Allaye duniyait di fetháiye, híyanor mazé tákibo, héen hoiyaré hodúne zine mehénnot gorér, hítarattú honókkán forok nái. Forok óiye dé hottún, e lok foijja kutta hodún baár decór mazé háñci háñci guzorer diya hítarattú. Ehón noiya toufik banai banai aró tulé furan hotá óileyo, Abu Ammar Jununiye ho mac age ekkán video bair goijjé. Hér hoiyé dé, añárar ducmon, ek lombor ducmon Mok. Héen hoiyé dé híyan lok foijja kutta hodún asé dé hítara híyanottún ki niyalar, cer niyalar. Cer niyalar dé honnán Mok kalla hoiyé, Borma kano hoó. Borma hoóde híballa, Borma hoóde híbaye bekkúne hoi fare. Arkanor zobinor mazé sobse ze asé de hítara hoi fare, ehón age hoine óile ya hoi fara forer. Borma hoóde híba poweror mazé accíl, Mok hoóde híine boin, fua, hala, baade maa, ba héndilla ziyain bekkún diyaré Bormare di miyai zoi giyé goi. Dec Arkan híyan lagedde hattún Mogottún. 1942 or mazé añára fúinni de Mok haçahaçi, ya hoódde ódde musolman haçahaçi, becbák musolman háitte de hísafe musolman haçahaçi. Hín hallói de Borma loi no, Mok loi aré. Dec yían lagedde hattún, Mogottún. Bormare boin lagai diyé de hone, dec yíanolla Moge. Arkanor zobinor mazé táa foredde hattún, musolmanottún. Arkanor zobinor mazé yían añárar hók en hoóidde hone, añára dec bidecor mazé asé de ítara, ya decót asé de ítara. Arkan hár? Añárar. Añára Arkanor mazé lamba thaim añárar murubbi ókkole cácon goijjé. Arkanor mazé Islamor pawar accíl, Islamor cácon soillé. Mok hoóde hín becbák báca, añára Arkanor wotoni. Hín hone hoóidde? Añára. Moge ki gorédde? Bútottu bútottu boin lagai di, ma lagai di, ín lagai diyaré hítara Bormareyó dúka, añára Ruáingareyó ekkuare baikat, ekkuare dec bidec gorí felibálla mojbur. Héen odde óile osól mujrim honnúa óiye de yá? Osól mujrim honnúa óiye de? Mok. Kiyólla Arkan yían tarátti lager, añáráre duñrai diya forer. Boin lagai diyé hone? Dec yíanolla Moge. Ehón dúka diyé háre? Bormare. Te héen óile Bormattú aró añáralla hás gorí aré Arkanot asé de hítaralla. Arkanor mazé asé de hítaralla ageyó Mok hóraf accíl, ehóno Mok hóraf. Lekin nam estemal goijjé hár? Bormar. Borma pawaror mazé accíl, Bormaye híyanor mazé forók goijjé. Musolmanor edde Mogore forók goijjé. Forók goijjé de kiyólla? Musolmane bointon di no fare, jayes nái. Ziyain tein di no fare, biya dala gorí no fare, jayes nái. Ítarattú jayes hoóde híba honó forók nái. Hé hísafe ítara maiyó diyé, boinó diyé, ziyó diyé, bekkún diyé. Gáñthit mazé yó híyanor bodolar mazé 100 zodi gáñthit mazé manúic táker hoódde óile 99 zon ki óiye? Mok óiye. Nam hár estemal goijjé? Bormar. Pawaror mazé Borma asé de hotólla. Bormar dec en hoiyóre pawarot asé de hotólla. Hé hísafe boin di, ma di estemal goijjé hár? Bormar. Ham goijjé hone? Moge. Añáráre 1942 lóti haitté de hone? Moge. Ehóno dec yían añárar héen hoiyóre awaz tuillé de hon tará? Moge. Borma loiyaré mukabela goríbolla tíaiyé de hone? Moge. Kiyólla dec ladde. Uitará boin toin di baade hítara gáñthir mazé 100or mazé 99 zon rakí baade yó ehón hítarattún itaráre duñrai diya forer, añáráre duñrai diya forer. Hé halotor mazé Abu Ammar Jununiye ki hoiyé de, añárar mein ducmon óiye de Mok. Hákikot híyan. Ere lok foijja kuttar fuain hodún asé de, siyasot gorédde. Hítara hoitó saádde Abu Ammare endilla kiyólla hoiyé. Abu Ammare Mogor híkka kiyólla, Mogor hóraf kiyólla hoiyé, Bormar kiyólla hóraf no hoó. Duniyane Abu Ammare hoibo buli hotá asé niki, uçá lok foijja kuttar fuain? Tuáñra baár decor mazé Mogolla, tuáñrar ektivist hoódde hítara, Bormalla baár decor mazé kec goijjé en hoódde óni. Kec yían óigiyoi goi de óni. Tuáñrattú, zetarattú, Bormalla buli kec loça foredde, zine aññí goijjí, aññí goijjí en hoódde, tuáñra híyan loiyaré gorógoi, baár decor mazé zin gágguor. Arkanor zobinor mazé ehónor halotor mazé Moge ze bolotkar, zulum, ottisar, ehónor halot zetará gorér hítara, hítararé hoór. Ere Abu Ammar Jununiye bekkúlla sai baade ehónor halotor mazé yar agottí yó de Moge maa boin lagai diyaré Bormare estemal gorí aré añáráre zulum goijjé. Ehóno maa boin zodi no der héen hoódde óile pawar óiye de hotólla ehóno Moge zulum goijjé. Abu Ammar Jununiye híyan hoiyé, samzaiya kuttar fuain, gau, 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 gau kiyólla goródde? Kiyólla goródde? Ki faida gan gorí faijjó? Tui honnúa Abu Ammarore gail dódde, tui honnúa? Abu Ammare hoiyé de Arkanor zobin híyanor mazé zedin giyé hédin lóti Arkanor zobinottún odin, zedin Arkanor zobinor mazé cóhid óibo, meçiye Arkanor zobin óibo, dohón óibo de yían. Híba Abu Ammar. Tui dec félai boin lagai di dáiyos goi, ma lagai di dáiyos goi, fua lagai di dáiyos goi, hala lagai di dáiyos goi. Tui eddúr dorot bono hoóñtte óile, eddúr gairot bono hoóñtte óile, eddúr siyasotdar hoóñtte óile, boin lagai di siyasot, boinore lagai di dáiye aré siyasot gorí fare ni? Baár decót. Arkanor zobinor mazé laçi dóriya no accíl, yá laçi dóijje. Tottú dorot laren hoódde óile za, laçi dór goi. Ar tottún ARSA hoódde híbaye ki goródde, héen hoódde yá. Arkanor zobinor mazé, zobin ziyánor mazé gorór hór híyanot za foribó. Baár decór mazé torar bafor dina gulam nái to, tore video gorí gorí aré ki goijjé, ki no goré, ítara tore video goitté giyé cameraman nái to. Here cameraman giyé de no. Fight goríbar lagiyé, fight zetún ze hálot ziyót gorá foré híyot goríbo, tolla video kiyá diya foré tui hon. Tui hon, lok goijja kuttar fua. Ó kuttar fua, kúror dol kiyá goró? Rari beçittún, rari beçiye beçaindor hosúri dekói. Bas beçi ainde fuaindor hosúri deké. Bas beçi ainde fuain non bala, fuain ofadar no, fuain in engore, fuain in engore hon hobo de bas beçiye hoó de. Kiyólla, íbattú fua biyaibar sifot yían nái. Yían Allah híbare no de, tuli félaiye. Hé hísafe híbaye fuain maincór hín ofadar no deké. Rari beçi aindóttun beça ubar loi aró tái no fare to. Ar zone beça loi zindigi goródde, beça aindór hosúri deké. Rari beçi de bas beçi de kiyá gorór? Hé? Okat asé né? Tottú fura den hoddore zobin híyanot zai faribá de, zedune baár decór mazé Abu Ammaror hosúri, ARSAr hosúri dahór. Tottú uggúa eddúr háram asé de mar fua né tui? Arkanor zobinor mazé aiyóre hát di sai aiyóre ói hone ki goródde? Honnán sóiyi, honnán golot. Híyan saitó zaibar háram nái. Pas goille Bangladecóttu pas goille zaibar. Entú pas goille aró dec bidec asé de, entú Bangladec zai, entú pas goille aró hálot saibolla. Hé háram odde tottú nái. Tui kiyólla ere lok foijja kutta gau gau gorat táigiyos goi. Córom haya no lage? Córma foribó to. Feçót de Arkanor zobinor mazé decólla zetará mehénnot gorér, hítararé maye zendilla feçot loiyé, toré endilla feçot no lo niki? Feçor yián no uçé? Gorón sa to. Gorón sa. Héddur beháyagiri gorí no fare. Héddur beháyagiri gorí no fare. Tui honnúa toré video gorí aré diya foredde, tui honnúa maincé de hín dahá foredde, tui honnúa toré Arkanor hísab diya foredde, tui hon. Arkanor hísab mazé hítararó hísab de hísafe tarár ham tará gorér. Híyatte aró tottú zodi gairot edde dorot beci óren hoódde óile torgín tui zaiyaré gorgói. Giboti maincór zormo, bet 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 gorí aré córaf bana gibot gorá, moloir namoto gibot gorór, mastoror namoto gibot gorór, hé? Bana gibot gorá, moloir namó diba, gibotó goríba. Kuran Córifor ayat foribá, ulla buzáiba. Mastoror namó diba, dalalor fuain dalal ódde gibot goríba. Ki gorí faijjó, ki gorí faribá? Ekkán hotá. Ekkán hotá yián yad raká foribó de, Abu Ammar Jununi hoóde íbaré tuáñra bicí dáfaiyó, Pakistanot ere ure dáiyo, en goijjé, en goijjé, en hoiyó. Lekin córom haya zodi tákito, zedún maincé Ataullah dáiye goi, Abu Ammar Jununi dáiye goi, baade fálna dáiye goi, Pakistan giyé goi, en óiye, en óiye, bodhila hoiyó. Tuáñrare zodi lazulla fatar faní dito buli cíkka tikka, noóile fordar bútore zormo dito buli, tuáñrare kuñciyalor dol noóito buli. Tuáñrattún hotá híyan hoói baade Abu Ammar Jununire Arkanor zobinor mazé théngoré théng tuli diya dekí baade córma foitto, mui hoiyúm de hotá híyan. Córom hoóde híba hattí lade hoór. Ubattu zargín taté siná foré córom. Ar zone siná di no fare. Abu Ammar Jununire ódde ar baze théngoré théng tuli diyaré deikkó hoódde óile tui ziyán dáfai diyíli social mediar mazé bekkúne fúinne, tor zubannánor ekkán napaikka zuban híyan loi ar ekkán hotá hoiyé diya, híyan báfa foitto de na bóle mui de edún maincór muúntu hotá yián hoiyóm. Yiánoré ar ebbar keéngorí bodolom or. Moré zormo keéngorí diyé maincé antas goríbo de óni. Fordar bútore diyé né, kuñciyalor dol fordar baáre diyé, híyan antas goríbo de óni. Héttaran híyan uddá báf nai, no táile komolla hánaga báfor hoódde yián, tor báf tottí nai. Komolla báfor hoódde yián, begairoti no óiya. Córma foribó to. Abu Ammar Jununiye Arkanor zobinor mazé dec félai, tuáñra dáiye goi de ottót mazé, híbar bafdada dec honnánor, híbar ekkán nosól hoçiyar, híba koum honnúa, híanoré báfiyaré dec honnánot giyé, Arkanor híanot giyé. Híanot mazé cóhid óibo, híanot mazé dofon óibo, héen hoiyaré. Híbaye héloti e foijjonto hotá híanot mazé kayem asé. No dagói. Tuáñra hodún ziín dec bidecór mazé hodún kuñror dol guzoródde asé. Ar zonor háñcot mazé hodún kulor mazé boi táikke de asé, yá Indur kulot, APBn fulicor kulor mazé boi táikke de asé. Hítarar diyaré yó bout plan ókkol goijjó, yar bútore Mondur mazé ziín plan goijjé, hítarar diyaré goijjó. Kessú gorí no fariyó, no faribé. Ze honó ekkán ham gorí no faribó de híyan dekíle, homse hom híyanor mazé akolmondi asé de híyanor mazé ekká gorí aré ar dhila báfon. Nofarim yíanottún sóri zon bála óibo, nofarim yíanottún farim de torika honnán yíanoré apnonnan ekká dá híyan akolmondi. Ekká dá yó de akolmondi dahá nozar, sérof bana kuñiror sifot lok goijjá kuttar dóle gau, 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 gau gorát. Hóre to aigiyé goi Ataullah, Arkanor zobinottún, tor zobin buli hoór, tor hók beci asé buli hoór, tottú gairot beci buli hoór, tottú furani beci buli hoór, tor zobinor mazé Abu Ammar hoódde híba ehóno kayem, to aigiyé goi, incállah moron foijjonto táibo héngori. To tui kuñiror dór guzori aró faida ki gorí faijjós, ki gorí faribi? Nofaribí to. Nofaror héng hoódde óile homse hom hálot bodolse na, hálot torika bodolse na. Bodoli sa. Tottún ARSA ki goijjé de, saite za foror héng hoódde óile passport nal gorí ziyót asé, síyantu Bangladecóttu passport loiyaré, híyot za, passport or laidaijjó asé. Híyot zaiyaré na bole ki goródde yían sai goi faribi. Híyan nofaror héng hoódde óile kuttar dór guzori faida ki asé? Híyattú aró dhoóñr fara foittó héng hoódde óile Abu Ammaré goródde hín tottú gom nolar, Abu Ammaré gorí nozaner, tui zanor héng hoódde óile híyot za, 100 loiyaré, 200 manúic loi, 500 manúic loiyaré tui híyot za, híyan nofaror. Héng hoódde óile Abu Ammaré ki gorér, ARSA ki gorér, híyan saite za foror héng hoódde óile tui ziyót asós híyanor mazé kuttar dór gorí noguzori aró uñót za. Sa goi. Híyan o nái, híyanor héçam o nái. Héng hoódde óile kuñiror dór, zormo hóraf de híyan, forisoi kiyá dór maincóre? Hé, bilor mazé zonom diyé de hañçir hañsar mazé maincé deké fán, híyan forisoi dór niki? Nogorí faróne soóna. Ze honó hálotot mazé guzoror, koumoré marer dórer, koum fiça hár, koume mukabela goillé baade koumor itare mara foredde zagat uitare marer, hé? Bangladecór zobinor mazé APBn fulic Hindu asé de hítara marer, RSO marer, ite marer, uite marer, koum morer. Hé hálotot mazé yó de ekkánot táigiyé goi gágguwat. Kuñiror sifot loi táigiyé goi. Insánor fuañra asé de hísabe mazé mazé insánor sifot óile apnona dua gorá foré. Dua gorá foré. Dua hoóde híba Islamor ekkán hátiyar buli hoó. Homse hom dua óile goró na. Duar ottót mazé gibot goró, ken maye zormo diyé tuáñrare, hon maye feçot loiyé, hon bafe zormo diyé tuáñrare. Napakor nosolor. Wokto sino. Hálotore wokto siniyaré homse hom duar thaimot dua goró, insánor fuañra asé de óni kuttar dór gela goró. Aif noni. Allahu Akbar. Allah basok. Allah hedayet dok, tuáñrare hedayet diba táile.